Tere! Ainus võistlussari Eestis ja sisuliselt kogu maailmas Palbino jätsiralli on taas valmis alustama. Meie hooaeg läheneb lõpule, jäänud on ainult veel 3 etappi ja need kõik toimuvad. Me oleme täna natuke sõnnikuhõngulises kohas. Aimate õigesti, meid võõrustab oma kodurajal Härmavili isiklikult. Raksi sprint oli meie eelmine etapp, kus luges ainult raju kiirus, kes rohkem julges, see kõrgemale jõudis. Taluralli Härmavilja põldude vahel eeldab aga toorest jõudu ja talupoja tarkust. Hot Wheelsi uskumatult leidlikud rajameistrid on ka tänase raja meile kokku pannud. Tegemist on põhimõtteliselt Rally Estonia koopiaga, palju trampliine ja toorest Eestimaa mulda. Start läheb lahti Härmavilja tagahoovist, siis tulevad 2 turbokurvi, mis ka kõige aeglasematele venivillemitele korraliku hoo annavad. Edasi tuleb künda finiši poole. Rallietapp on suur sündmus, kogu Härmavilja küla on tööd toimetamised unustanud ja võtnud raja äärde kaasa ka pudulojused. Kriitilisemates kohtades nagu hernepõllud on valvurid, et raksisugused rullnokad võõrast kraami nosima ei asuks. Ja kohe esimene võistluspaar ongi pulli ja showmees Raks ja kohalike au ja uhkus Härmavili. Talurahva lootuse hooaeg algas küll vägevalt kohe võiduga, aga edasi on ta saanud tabelisse ainult parankasi. Ehk nüüd kodus peab punkte tulema. Härmavili teebki täiesti ulmelise stardi ja Raksil tundub olema konkreetselt jänes püksis, sest hoogu ei ole. Aga ei, Härmavili suudab oma enda kodurajal panna katuse ja maanduda peedipõllus. Raks küll rahulikult, aga kindlalt finišisse, mis näitab, et noormees on hakanud asja tõsiselt võtma ja teeb küpset võidusõitu. Kordus näitab, et Härmavili valis kurvi sisenemiseks selgelt liiga suure kiiruse ja Hot Wheelsi rajad karistavad sellised eksimused kohe ära. Tulemuseks katus. Raksi aeg 3,57, Härmavili katkestas. Teises paaris on vastamisi Vanilla Ninja ja Smutike. Meie õrnema soo vastasseis on kena ainult paberil. Kui daamid rajal kokku saavad, siis küüned ja hambad välguvad. Smutike on seni ainus, kes kõikidel selle hooaja etappidel on suutnud lõpuni tulla. Näinud värskelt, kuidas Härmavili esimeses kurvis eksis, võtavad nemad sama kohta rahulikumalt, kuid Smutikese kurvi läbimine annab paugumasina tagumisele otsale ja tulemuseks on rajud, saltod ja hooaja esimene katkestamine on tõsiasi. Ninja, kes on peale 2 järjestikust katkestamist finišis, ei saa seal pidama ja põrutab otse sõnniku hunnikusse. Läga ja haisu palju, aga see on hetkel väike mure. Vanilla Ninja aeg 4,45, Smutike katkestas. Järgmine vastasseis Jätsiabi ja Onu Eskimo. Jätsiabi aitas eelmisel etapil välja sõber Nurr, kes tõi isegi poodiumi koha. Nüüd on Jätsiabi KOV-test negatiivseks osutunud ja ta võib taas rajal hullata. Ja jälle on sündmuste keskne koht raja esimene kurv. Tabeli liider Onu Eskimo põrutab esimese rattaga kapsapõldu ja sinna ta jääb. Jätsiabi on kui ümber sündinud, tema kõike näinud masinale pole künklik pinnas mingiks probleemiks. Vedrustus töötab ideaalselt. Onu Eskimole tähendab katkestamine muidugi nädalast karantiini koos kõige sinna juurde kuuluvate majapidamistöödega. Aga Jätsiabi aeg 3,86. Koorejäätis ja Palbino Classic on järgmine võistluspaar. Umbselt rikas Palbino Classic sai just eelmisel etapil võidurõimu maitsta ja see tekitas veel rohkem isu. Kõne hetkel rallit mitte sõitvale Ott Tänakule ja Classic muretses endale otse Hyundai meeskonna spetsiaalset kruusarehvit. Aga tundub, et kasu neist ei ole, kui sõita ikkagi ei mõista. Classic pargib oma auto juba esimesse kurvi. Koorejäätis tuleb rahulikult, aga kindlalt finišisse. Edasipääs on tagatud, aeg 4,1 sekundit. Ja parimate aegade tabel on teie ees. Raks 3,57, Jätsiabi 3,86, Koorejäätis napilt üle 4 sekundi ja 4,5 sekundi alla Vanilla Ninja. Katkestajad on palju, Palbino Classic, Onu Eskimo, Smutike, Härmavili, kõigist on kahju. 3. koha heitlus, Koorejäätis versus Vanilla Ninja. Mõlemale on punkte hädasti tarvis, sest punkti seis on väga pingeline. Aga tundub, et see esimene kurv on tõeline väljakutse. Nüüd eksib siin Ninja, ta kaotab juhitavuse ja maandub otse Härmavilja külarahva talvise jõulupuu ehk kuuse otsas. Mis sellest puust ralli lõpuks niimoodi küll järele jääb? Koorejäätis teeb aga soliidse ja puhta sõidu ning nopib siit magusa 3. koha.
ja suur finaal Jätsiabi versus Raks. Jätsiabi on oma jõududega juba vähemalt 2 parema hulgas, mis on ootamatu, aga ilus. Vastaseks Raks, kes stardib rajal sellelt osalt, kus esimene kurv on saanud täna saatuslikuks paljudele. Raks ei põdenud, Jätsiabis saan jagu ka silmad kinni, olid noore Kuke sõnad enne starti. Raks lennabki sõna otseses mõttes rajale, kiirus on raju ja mees on oma sõnade taga. Esimesest surmakurvist tuleb ta läbi, veel üks kurv, Raks on sõitu juhtimas, edumaa on küll väike, aga see on olemas. Kuid Jätsiabi on jätnud kõige magusama viimase sirge peale. Ta tõmbab järele, võtab ülimagusa hooaja esimese võidu. Kordusest on näha, et mõttes Raks juba tähistas, aga siis tuli justkui ei kusagilt Jätsiabi. Taaskord tõestus, et võidusõit lõpeb, kui ruudunijalipp on lehvinud. Tabeliseis siis talurallilt ei ees, 12 punkti läheb siit Jätsiabile, Raks saab väga väärtuslikud 10 punkti, 8 punkti kogub Koorejäätis, 5 punkti Vanilla Ninjale ja ülejäänud seltskond lahkub talurallilt ainult väikeste meenetega. Tabeli üldseis läheb aga aina põnevamaks. Raks tõuseb nüüd tabeli liidriks 40 punktiga, Onu Eskimol punkte 39, Smuutikesel 37, siis Vanilla Ninja 31 punktiga ja Koorejäätisel punkte 30. Kõik pole kadunud ka Jätsiabi jaoks, temal punkte nüüd juba 27. Oli see vast sõit ja millised ootamatud lõpptulemused. Jätsiabi, kes veel paar etappi tagasi ei mahtunud korralikult rajale ära, on täna võidumees. Võitja valatakse loomulikult üle kuldse rukkisega. Raks on tabeliliidriks saamises sellises joovastuses, et on kohad poodiumil Koorejäätisega sassi ajanud. Koorejäätis muidugi võtab selle vastu ja läheb pildi peale teise koha diplomiga, kuid punkte jagatakse ikkagi vastavalt lõpuprotokollile. Nüüd võib tunkeid ja kalossid nurka visata ja duši all ära käia, sest järgmine nädal ootab meid Monte Classicus tõeline glamuur, kus juuakse šampust ja süüakse maasikaid. Välguvad paparazzo kaamerad ja kroonika seksikaimad on ka ukse taga. Kohtume laupäeval kell 18:00.